Arakan Army, Arakan Army kene ki hoór? Arakan Army loi hoór. Bangladecor giya ki goró, cúkuriya adai goró. Ki hoó? Bangladecor Yunus sábe zin gorer, inor mazé beggúne cúkuriya adai goró. Ar alhamdulillah, Arkanor zomin añárar fura. Salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fura Rohingya koumore salam, há? Bála, bála. Assalamu alaikum warahmatullahi. Rohingya koum bála táikko. Ji, ji. Incállah. Incállah, Rohingya koum Arkanor zomin faiba, incállah. Arkanor zomin faiba. Arakan Army, Arakan Army kene ki hoór? Arakan Army loi hoór. Bangladecor giya ki goró, cúkuriya adai goró. Ki hoó? Bangladecor Yunus sábe zin gorer, in Abu Ammar Jununir hona ki ducán faiyé, Bangladecor ziyolot tare dóri loi giyé. Abu Ammar Jununir hona ki ducán faiyé, Bangladecor ziyolot tare dóri loi giyé. Házar házar Rohingya hañder, monore buzai no farer. Házar házar Rohingya hañder, monore buzai no farer. Ruáingga koum cúnar manik, Ruáingga koum cúnar manik, diyére hárai. Arsar Amir Abu Ammar Jununi, jihad goijjé nizor koumollai. Mozlum Rohingya koumor cúnar Arkan azad óibollai. Abu Ammar Jununi Arkan azad goríto, Mog Borma fissá zaito, tare beci dhoraito. Abu Ammar Jununi Arkan azad goríto, Mog Borma fissá zaito, tare beci dhoraito. Ó Ruáingga hotá fúno, ettefak ói awaz tulo. Ó Ruáingga hotá fúno, ettefak ói awaz tulo. Abu Ammar Jununir, Abu Ammar Jununir hálasi óibollai. Arsar Amir Abu Ammar Jununi, jihad goijjé nizor koumollai. Mozlum Rohingya koumor cúnar Arkan azad óibollai.